Nyob zoo os, nyob zoo rau ib tsoom phooj ywg sawv daws nawb, thiab tsoom saib sawv daws. Hnub no ces peb cov niam tub peb kuj tuaj nim no ua peb qhov teb, peb kuj tuaj dob, kuj tuaj nthua peb qhov teb ntoo yas ntawm no na. Rau qhov tias fab fab lawm ces peb kuj tuaj muab nthua kom nim no txhob fab fab, nws tab tom yuav txog caij pha lawm ces peb kuj yuav tuaj muab pha thiab. Ces hnub no peb cov niam tub peb sawv daws tuaj nthua na, muab nthua cia li ib as thiv ob as thiv ces peb yuav tuaj pha rau qhov tias nws kuj zoo zoo pha kawg li na. Kuj zoo pha lawm ces yog koj tsis muab nthua kom nws du lug ces koj kuj tsis tshua zoo pha thiab no ces peb yuav muab nthua kom du lug peb yuav tuaj pha no na. Tam sim no kuv cov me nyuam lawv tab tom nthua teb na, tseem tab tom ua teb zom zaws li no. Nyob rau sab pem no peb kuj nthua dog dig ces kuj muab nthua nws sab pem no rau tom no peb kuj nthua tas na. Cov nej tsis zoo saib ntsis nej muab cov ntsis ua ua dam os. Ces zaum no kuv pab me nyuam lawv tseem tab tom nthua rau qhov no na. Tus hnav tsho daj no ces yog tus tub hlob hu ua Foom no na. Tus ntawm lub nrab ntawm no lub kaus mom txaij txaij ces yog tus ntxhais yau tus tub no. Tus me tshaj plaws no ces yog tus tub ntxawg na, tus hu Tub Hav no. Tub Hav, koj puas sab os? Sawv saum no, tsa taub hau los hais lus saum no mas. Koj puas sab? Tshav ntuj kub kawg peb yog. Cas koj lub tsho koj tsis hnav koj hle rau twg lawm? Cas tsis hnav tsho? Paj kub koj ne. Puas sab? Foom koj ne. Sawv los hais lus saum no mas. Tsis sab kiag sav nej na. Tsis no tsawg moo lawm? Tsis no 11 moo tshuav na, 11 moo tshuav tav su lawm ces kuv cov me nyuam kuj, lawv kuj nroo nroo tias tshav ntuj kub lawv kawg lawm kuj sab kawg li thiab na. Ces peb kuj yuav mus tsev thiab ib tsoom me phooj ywg, hais tias tshav ntuj kub kub sab sab lawm li ces peb tuaj los peb tsis nco qab nqa dej, lawv kuj nqhis dej heev thiab peb yuav mus tsev lawm. Sab lawm dhau ces peb yuav pais tsev os. Zaum no tshav ntuj kub kub ces kuv cov me nyuam peb kuj los mus tsev na. Tus tub hlob ces nws kuj caij lub tsheb ntawm no. Xub caj dab lub ko na. Tam sim no tus ntxhais yau nws kuj tso tus tub, ob tug tub yog nkawd caij lub tom no na. Peb kuj yuav los pais tsev os, tshav ntuj kub kub kawg li thiab. Ces me nyuam los nqhis dej kawg li ces zaum no peb yuav los mus tsev na tsoom me phooj ywg na. Tus me tub hlob thiab me tub yau nkawd kuj ua ntej rau puag pem no lawm. Tam sim no tus ntxhais tseem tab tom tshoj lub tsheb qhov no wb yuav mus thiab na. Tsis no kuv pab me nyuam peb mus ua teb los txog na, mus teb los txog tshav ntuj kub kub sab sab ces peb tsis muaj tsis noj su ces peb mus yuav di dauj los noj no ntxuag mov xwb na. Noj ib leeg ib ya di dauj li no ntxuag mov xwb na, qhov tias tshav ntuj kub kub thiab mus teb los txog sab sab tsis tau ua zaub ces cov me nyuam tshaib plab heev ces cov me nyuam noj di dauj no ntxuag mov xwb na ib tsoom phooj ywg sawv daws na. Los nrog peb noj mov qhuav ua ke na ib tsoom phooj ywg. No ces peb cov niam tub los teb los txog ces peb kuj sab kawg ces peb los noj ib leeg ib ya di dauj no ntxuag mov xwb na. Kuv pab me nyuam los lawv kuj noj li no thiab xwb. Peb plaub leeg tshuav tus ntxhais nkauj ntxawm tab sis mas tus ntxhais nkauj ntxawm mus cuav zos lawm. Ces peb plaub niam tub ces peb kuj mus teb los txog tsis muaj tsis noj ces peb tsuas noj mov li no xwb na. Noj ib leeg ib ya di dauj li no ntxuag mov xwb os tsoom phooj ywg sawv daws. Los nrog peb noj ua ke seb. Peb noj ib leeg ib ya di dauj li no xwb na. Tsis no tshav ntuj kub kub lawm ces noj li no ntxuag mov xwb los yeej qab kawg li os. Tsis no ces peb kuj mus noj su tag ces peb kuj rov qab tuaj ua thiab na. Rov qab tuaj ua ces zaum no ces tus me tub Hav tsis tuaj lawm, tsis no ces me ntxhais uas Mas Yas peb tuaj lawm xwb na, ib tsoom me phooj ywg na. Tsis no ces kuv peb tug me nyuam peb tuaj na. Me ntxhais, pab kuv tus ntxhais Mas Yas ua zoo na, xav pom kuv no na. Tsis no ces me tub Qha thiab me ntxhais Mas Yas thiab ntxhais Paj Kub peb tuaj xwb na. Peb noj su tag ces peb kuj rov qab tuaj lawm thiab, tsis no tshav ntuj ho nyuag ntaug zog lawm. Nej tsis nquag li kuv tus ntxhais li, kuv tus ntxhais Mas Yas li, nws tuaj txog ntua nws twb mus ua teb lawm. Kuv tus ntxhais Mas Yas ua teb na. Me ntxhais Mas Yas rau siab ua teb kawg. Ntuj kom tu tu na me ntxhais. Kom tu tu zoo nraug koj txhais ko taw na. Koj ua teb koj puas sab os? Koj tsis sab. Tag kis no koj tsis li tuaj ua teb, koj xav xav tuaj li, zaum no koj thiaj tuaj puas yog? Ces ntuj kom nroj tu tu na. No kuv tus me ntxhais kuj rau siab ntso pab kuv ob tug me nyuam hlob thiab pab kuv ua teb na. Ntxhais Mas Yas tab tom muaj 4 xyoos ntau me ntsis no. Tsis no peb kuj ua teb ib me chim no ces kuj sab sab me nyuam kawg ces peb kuj los zaum li no na. Cov ntoo ces nws zoo li no ntag na, cov ntoo peb muab cog ces cog tuab ntws li no na. Cog tuab ntws tej tsob no ces kuj yuav zoo phaj lawm thiab. Fab fab li no ces peb kuj tuaj ua na. Sab pem no, nyob rau sab pem no ces peb kuj muab nthua tag li no lawm. Ces tshuav cov no lawm tod rau puag sab nram no ces peb kuj tsis tau nthua. Ces sab sab ces peb kuj nyias los zaum nyias pawg lug li no na. Ces ntawm no ces yog kuv tus ntxhais Mas Yas. Koj puas sab me ntxhais? Koj tsis sab? Nws tias cas tias nws tsis sab thiab na. Ces sab sab peb kuj los zaum pawg lug li no thiab. Peb muab cog tej liaus tej liaus li no rau pem tod na ces peb kuj nthua raws liaus li no rau tod. Sab sab me nyuam kawg li no, me nyuam kuj los zaum pawg lug li no thiab. Nyob rau tam sim no ces lub hnub poob qho kiag na, lub hnub poob qho ces yuav tsaus ntuj ces peb yuav los mus tsev los ib tsoom phooj ywg sawv daws. Tam sim no kuv tus nkauj ntxawm kuj tseem tab tom nqa cov hlau yuav los mus tsev na. Me ntxhais koj nqa puas tau zoo hlau poob nrug koj txhais ko taw na. Ho ntawm aib laus ces tseem tab tom rhais laj kab nram no na. Rhais laj kab nram no peb yuav los mus tsev los ib tsoom phooj ywg. Ua zoo hlau poob nrug ko taw na, ntse ntse na. Tam sim no tsaus ntuj ces peb yuav pais tsev na, tsoom phooj ywg sawv daws na. Los peb los sib ntsib. Peb teb hnub no los peb kuj sab sab kawg li thiab ces peb los pais tsev na. Peb yuav mus puag tim no ces peb yuav los mus tsev na. Nyob rau sab no ces peb los mus tsev kiag na. Tus me ntxhais nkawd kuj khiav khiav mus ua ntej puag pem no lawm. Ces peb mam sib ntsib rau lwm niaj lwm zaus ib tsoom me phooj ywg sawv daws. Hnub no peb ua teb ib hnub kuj mob duav kawg li na. Kuv cov me nyuam los lawv kuj nroo tias lawv mob duav kawg li thiab. Ces peb pais tsev os.